Bu leyhada iştirak etken insanlar yırcı degil. Olar aytqan yırlarını balalıqta doğmuş köylerinde yaşap, ana-babalarından, bita-qartbabalarından eşitken ediler. Lâkin özlerine bu yerlerde yaşap bu türkülerni yırlamağa fırsat olmadı. Sürgünlik olmağan olsa edi, bu qaramanlarnıñ sesleri ömür boyu öz topraqlarında yañğıraycaq edi. Şimdi ise, çoq yıllar keçken soñ, iştirakçilerimizge doğulğan yerlerinde türkülerini yırlamaq qısmet oldı. Keçke qalğan türkülerini. Bu evler yoq. Ana balıqlar yedi. Bağlan balıq yoq bunda. Onı o yerine otel bağçası var mı? Soñ suv bereler, otel suv kete, balıq qala. Qopqan atası edi, istegen adam. Men üç közniñ çeşmesinden bir stakançıq suv içtim, Yetişmedim bolnitsağa, men dünyamdan vazgeçtim. Yetişmedim bolnitsağa, men dünyamdan vazgeçtim. Men Qarasuğa toyğa da bardım, Davulğa oynadım. Oynaydan oynay toyalmadım, Çarşısını boyladım. Oynaydan oynay Toyalmadım, çarşısını boyladım. Ana Oral, Oralnı bir daa köstertmesinler bir kimsege. Ha, cenk bitken soñ endi, ho, bu horoşo. Oca İsmailniñ oğlu Abduhalük, 1933 senesi Qarasuvbazarda on balalı qorantada doğula. Sürgünlik vaqtında on bir yaşında olıp, qorantası ile Uralğa tüşe. On baladan tek altısı sağ qala. Diger qardaşları açlıq ve hastalıqlardan rametli olalar. Uralda balalardan eñ büyügi olaraq, gece-kündüz çalışıp qorantasına baqa ve qardaşlarınıñ sağ qalmasına sebepçi ola. 1968 senesi ailesini Özbekistanğa köçüre. Vatanımız Qırımğa avdeti ise 1995 senesi kerçekleşe. Emen doğğan şeerine barıp, doğğan ve balalığı keçken baba evini tapa. O, evini qaytarıp almaq içün ev saiplerine o devirge köre çoq para teklif ete. Amma, teessüf ki, yabancı ev saipleri Abduhalük qartbabanıñ teklifini qabul etmeyler. O ev, azbarı, quyusı ve eski taş qorası ile ale daa tura ve qartbaba azbarnıñ er bir köşesini, er bir terekni pek güzel hatırlay. Şimdiki vaqıtta Abduhalük qartbaba Aqmescit şeeriniñ civarında yerleşken Eski Saray qasabasında yaşamaqta.